kõvasti tõestamist on, vahepeal läheb mäng käima ka ja tänased kohtunikud on ka mainimata rapsimist tunda, ehk siin lõpupoole ja väga julgelt siit sootak ja saab väikse aplausi ka ja siit nüüd eksitakse ja saadakse löögile ka, aga Tammeka mängu esimene nurga löök läheb kasti ka, Eva-Maria Niit saab siit korra pea vahele. Aga saab selle pea vahele nii, et läheb Repkinile tagasi, see pall uuesti kasti siit ja on saad lähedalt tagasi. Ja ikka tuleb Eva-Maria Niit ja on küll kes kaitses hetkel, aga sellegi poolest kastis on seal terav ja lööb oma hooaja kolmanda värava. Ja see on juba tähtis, see on juba väga tähtis. Kook ja kõik on ale koki trummimehed kohal. Ja igast vingeid auvinda võita võib ja Lillemes läheb siit hästi läbi ja läheb ise löögile ka, aga tast abi olemas ka. Viljand uuesti nüüd proovitakse kaugelt ja läheb sinna laiti alla ja ei ole toonud. Aga vaatame nüüd, jõutakse kasti ka ja saadakse sealt löögile, aga läheb see siiski löögile, aga nüüd sootake eksib, saab Joandi selle palli kätte. Nüüd leiab omad ülesse ka ja siit tuleb ja ei lähe palju mööda. Ja Repkin paneb palli kasti, nüüd tuleb enda veeliti ja ei lähe palju mööda, aga tundub, et... Ja tuleb nüüd kasti pall ja sealt jällegi saadakse löögile, aga milline tõrja sootaku poolt. Hästi nüüd siit Lillemets läks ja leiab hea sööduga kiivite ka. Kiivit proovib kohe lüüa, aga ei lähe palju mööda. Super mängu. Lillemets on sealt minemas ja täiesti üksind on seal ja kas nüüd suudab ära lahendada? Ja ei suuda sealt ära lahendada. Tammeka minemas ja saab prost selle palli, aga natukene kaugeks läheb ja võitab tagasi selle palli ja nüüd on võimalus Tammekal ja läheb kaugelt ja sööd tõrjub selle tulega, aga mitte edukalt ja saabki see kohtumine läbi. Roosa jalgpall ja koduvõistkond ja korraldaja Tartu Tammeka võtab siit 1-0 võidu.